В это утро в центральной мечети Назрани много прихожан, людей разных возрастов и сфер деятельности объединило общенародное собрание «Мехк-Мовлад». На такое значимое для мусульман мероприятие пришёл и Руслан Албогачиев. В этом месяце на свет появился пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха. И мы должны больше изучать его биографию и следовать его сунне, считает Руслан. Тахан Мухьаммад пайхамара умматах 1,5 миллиарда саг ва дунен тӀа. Тахан массанена, даже кераста наха йоккха опрос яьй. Эггара дика вола саг вий, из малагӀа вар укх дунен тӀа аьнначул тӀехьагӀа. И эггара дика вола саг, цо тахан Мухьаммад пайхамар эггара дика ва аьнна опрос показать даьд. Тахан хӀара шера в мусульманском мире 5 миллион сага хьаваьча кӀаьнкашта Мухьаммад аьнна цӀи тулл. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Всех прихожан мечети по традиции приветствует имам Хизир Цолоев. Рассказывая историю о последних днях жизни и последней проповеди посланника Аллаха, мир ему и благословение Всевышнего, имам заставляет глубоко задуматься всех присутствующих. Также он поведал о том, что нас, свою умму, пророк Мухаммад назвал своими братьями, так как мы, не видя его воочию, не слыша от него проповеди, последовали за ним. يا أيها الناس, хӀай адам, яхар цо, موعدكم, вай вӀашагӀъяь йолаш йола чӀоагӀо, معي, соца я. ليس الدنيا, дунен чу яц шоана вай чӀоагӀо. موعدكم معي, соца шун йолаш йола чӀоагӀо, عند الحوض, хьастан юхе я шоана, ялсмала чу болаш болча хьастан юхе я шоана, цига вай вӀашагӀкхеташ. والله, аз Даьлах дув буъ шоана, аьлар пайхамаро, ولكأني, се волаш санна ва со тахан, أنظر إليه من مقامي, укхазара дӀахьежаш, из хьаст бӀаргагуш санна ва шоана со, аьлар. Укх бетта мовлаташ дешаш, сагӀа луш, деррига хьа мел дола хӀама, салават тоалаш, деррига вай пайхамара цӀи хьалеш хӀама да. Укх бетта вай дешаш хьаяхаш беса, дикадар де, шоайла къинтӀера довла, вас дӀаяккха, нагахь хӀама мукъадагӀа йоагӀа вайга. ХӀанз вай ладийгӀа къамаьл, доккха уйла е езаш къамаьл да из. Ший са дӀалуча хана, ший са Ӏодуллача хана, шийх гӀайгӀа еш хиннаяц пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Вай дагадоагӀаш хиннад цунна. Цу хана хиннараш, хургбараш, вайл тӀехьа хургбараш, хьалха хиннараш. Ший уммата вахаргда, иштта вай дукха дезаш хилча, вайна мел дукха веза вай пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Мавлид в честь появления на свет лучшего из людей, пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, собрал людей разных вирдов и течений. Потомок шейха Кунта-Хаджи Кишиева Валид Кишиев привёл несколько аятов Священного Корана, в которых говорится о посланнике Всевышнего. وفي القرآن العزيز يقول الله سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وهذه أعظم شهادة للرسول صلى الله عليه وسلم. Вай пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Дала Къуръана цунна даь тешал доккха да: وإنك لعلى خلق عظيم. Эггара доккхагӀа дола, дезагӀа дола гӀулакх хьай дегӀаца долаш вола Мухьаммад ва хьо, аьнна, иштта пайхамара Дала Къуръанаца густдаьд из. Коллективное чтение мавлида является одной из особенностей нашей религии, ведь Всевышний Аллах в Священном Коране сказал: «Поистине Аллах и Его ангелы восхваляют пророка. О те, которые уверовали, прославляйте Мухаммада, мир ему и благословение Всевышнего». Также старейшины прочитали дуа, прося Всевышнего милости для мусульман Ингушетии и всего мира. Дала дунен тӀа хьа мел кхелла долаш долча адамал, жинал цул везагӀа кхы са хьакхелладац Дала, цхьаккха са кхелладац Дала цул дезагӀа. Цунна тӀера хьоалчагӀ да-кх ер. Бусалба нах хьавӀашагӀтохаш, хӀара шера-шера хьадеш да вай. ТӀаккха е болх хьабаьчарна, укхаза гӀулакх даьчарна, укхаза ура лаьттачарна, укхаза дикадар аьнначарна массанена баркал ала ловр сона. Дала зерат долда цар, Даьла раьза хилва. Е болх хьабаьчарна Даьла раьза хилва. Укхаза хьабаьхкачарна Даьла раьза хилва. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, веза везаш, хӀана аьлча, мишта веза вайна из, вай вӀалла дунен чу валалехь, вай бӀаргадайна доацаш, цунна, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай дийза хилча, цунна вай дезарах тха сий долаш Дала из веза, цунна тӀехьа даза, цунна никъ дӀабахьа, иштта дий хьона, ер гӀулакх дӀадахьа, Дала дий хьона барт цхьа болаш, Далла дукха дезаш, Даьла дукха везаш, Элча веза везаш, Элча хеста везаш, цу Элчан наькъа тӀа дий хьона барт долаш дӀадаха Дала товфикъ лолда вайна. Участие в восхвалении пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, принимают и самые юные прихожане. 7-летний Адам Умаров салаваты пока не знает, но мальчик уже выучил первую суру Корана. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. История празднования дня рождения последнего посланника Всевышнего, мир ему и благословение Аллаха, уходит в глубокое прошлое. Своё рождение впервые возвысил сам пророк. Как известно, в этот день он постился, а все представители уммы Мухаммада должны больше обычного восхвалять и прославлять любимца Аллаха в этот месяц, считают собравшиеся. Даьла салам хилда Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из Мухьаммад пайхамар ваь волаш вола ди деза деш, деррига адам вӀашагӀкхийтта, хӀанз къаьстта, хӀанз тахан долаш долча дийнахьа, вай мехка мел бахаш бола бусалба нах вӀашагӀкхийтта, вирдаш ца къестадеш, тукхамаш ца къестадеш, тайпаш ца къестадеш, цхьа дегӀ хинна, бусалба вежарий хинна хьавӀашагӀкхийтта, Даьла Элча Мухьаммад пайхамар ваь волаш вола ди деза деш, байташ ешаш, из хоастар чӀоагӀа деза да. ХӀана аьлча, Даьла салам хилда Даьла Элчан, аьнна, ший цӀи яьккхача метташка шийна салот ца дуллаш хинна вола саг эггара цӀерматагӀа вар ва шоана, аьнна. Даьла салам хилда Даьла Элча вайта, вайна устазаш бахкийта. Тахан укхаза хьо дӀа-хьа хьежача, масса болча вежарий нах ба-кх укхаза, вежарий санна вӀашагӀкхийтта болаш. ЧӀоагӀа чом болаш, дуненах чӀоагӀа хоза вӀашагӀкхийтта, хоза къамаьлаш долаш. ТӀехьенна, вай тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенна, вай фу леладаьд гургдолаш, цунах беркат даргдолаш болх хилар укханах тахан чӀоагӀа. Аз фу аргдар аьлча, низ кхоачаш волаш, цу Дала ший къахетамах ца а доахаш, хӀанз мо барт болаш, вӀаший деза дезаш, вирдаш къестадергдоацаш, тӀехье даькъала йолаш дахар хилда вай, тӀехье беркате хийла вай. Вай цхьа нах хилар, бусалба хилар, вай цхьан къаман нах хилар. Эзарца, эзарца мах болаш да, вай вӀаший дӀа-хьа къестадеш долча хӀаман ер цӀай Дала ший духьа долда, пайхамар лаьрхӀачоа долда, цун лерхӀам баьчара долда, деррига гӀалгӀай къам бусалба мел вар. Участие в богоугодном деле приняли более 1000 мусульман. В завершении мавлида прошла ещё одна благотворительная акция. Всем прихожанам раздали пакеты с продуктами питания. Такие собрания мусульман приносят большую пользу для уммы Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Укрепляется братство и родственные узы, ведь ислам сплачивает братьев по вере. Юсуп Гелисханов, Адам Далаков, Новости 24.